Pathian ṭha, caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian cu thiang ṭha si ko seh. Amen. Tuzan caan ah a zawmi hna lakah ti kha kei ka duh lomi si. A zawmi hna lakah si loin a dammi ai pum lomi hna lakah ai pummi kan si caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zeitik hmanh ah a zawmi he tahchunh khi Pathian nih a kan duhpiakmi si lo ti khi kei ka hmuhmi khi si. Le tuzan i rak chuak khawhmi zumtu vialte Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kei hi upa ca cun surem lo ngai si lai, zeicahtiah cu laptop in thawngṭha ka chim tikah hin ai thiamter tuk ti hna kha si kho men mi ka si i Pathian minung pakhat nih timi cu midang nih an uar lonak ding ah hin zeihmanh na tuah hau lo ti, um sawh bak zong um la na uar hlei lai lo ti. Mi cheukhat cu kha kan si ko i maw, kan um sawh tak zong ah kha kan uar lo, kan zoh hna hmanh ah kha mi zoh ka rem lo ti si ko le mi nih a kan ruat ding ah kan uar lo ding khan kan ruat a hau mi zeitak hmanh um lo, an uar lo timi cu an uar kho lai lo ti kha kan hmuh khawh mi si. Atu lio kan thawngpang bang an cu atu kan nun lio te ka si mu. Sinain Bawipa hi ṭha tuk i hiti thawngṭha ka chim hna hin US i ummi ka tunu hi ni hi master dih cang mi si. Siamah ṭuan cuahmah mi si. Hi ka pate laptop thawngṭha na chim ka ka duh lo. Cucaah cun caan rau lo ah iPad kan cawk piak lai ka ti. Kha si ko. Pathian nih zeizong vialte kan caan ṭhatnak le khaan a hmawt tawn timi khi mi cheukhat nih siarem lonak men khi maw ka ti khi si i cucaah cun kannih zumtu cu mi nih zeitindah a kan hmuh timi a zoh dingmi kan si lo. Pathian nih zeitindah a kan hmuh, Pathian hmaiah zei bantuk dah kan si ti khi a zoh deuh dingmi kan si ti kha tuzan ah van chim ta ka duhmi ka si. Selaw tuzan hi mino zan a si bantukin mino lei hoih deuh khan thawngṭha kha kai timhlamh si i cun pakhat te um ṭhanmi cu thawngṭha nan chim tikah hin zoh bu rumro nan chim ti kha um hoimi si. Zoh lo thawngṭha chim ka ṭih tak kei cu. Zeicahtiah kannih cu Baibal chimchan thawngṭha chimmi kan si. Tuanbia chimchan kan si lo. Ṭuan cawk, ruah cawk in thawngṭha chimmi kan si lo. Pathian bia chimchan thawngṭha chimmi kan si ti kha kan theih awk a si i ṭih a nungmi cu i palh i chim kha ṭih a nungmi si. Pathian bia ningcang lo lak i zoh lo buan chim ṭung i tuanbia he na cawh diam ti ruang kha Pathian nih duh lomi kha rak si deuh i cu thawngṭha kan timi hi sermon timi preaching hi phunli in chim ning um. Mah lakah hin expository preaching an ti i cucu tlangkhat in tlangkhat in hrilhfiah khi si i hihi a biapi ngaingaimi atu i hika kan cha pastor zong nih tihin deuh thawngṭha kan chim la tiah a kan forhfialmi kha si. I kan chim khawh lo hmanh ah kan i zuam ve cuahmah mi kha si ti kha van chim ka duh. Cu khawh cu pahnih cu topical preaching an ti i zeidah si tiah cun a tlangta pakhat khat i thim i bia ah tuzan cu thlacam kong bak ka chim lai ti bantuk, ngaihthiamnak kong bak siseh ti i ka bantuk ka thim i ka lawng te kha hoih i Bible lawng te kha lak kha pakhat si. Cu cun textual preaching an ti i Bible cang pakhat te thim i cu cang pakhat te lawng rel i a pi paoh kha cu mah duh paoh ka sak cuahmah kha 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 pakhat a si. Cu ko cun narrative preaching an ti i tuanbia chim he Bible ca kha tuanbia chim chim hna, Jesuh kong kha tuanbia chim chim kha pakhat a si i Laimi nih tuni tiangah kan chim bikmi cu Bible ca mah zat te lak i kha pi paoh cu duh paoh chim ate kanmah nih kan hmuh tonmi hei ti bantuk an ti le hei ti bantuk lawng te chim kha kan rak kal tawnmi kha a si i mah ca hin kan i siak rih lonak zong kha a si kho men. Natein minung sersiamtu taktak le minung a kan thlengtu taktak hi Pathian bia a si ti kha kannih EBC Khrihfabu nih cun kan philh lo dingmi kha a biapi tukmi si. Tuzan i nan hmaika ah chim dingah kai hlan komi cu Na no lio caan kha lawmhnak in hmang ko, sihmanhsehlaw an sertu Pathian kha philh hlah timi a si. I kan chim dingmi Baibal cang hi. Lamkaltu lawng te ngai ka thinlung ah cang i phung chim duh dan le khat caang kua in caang caang kua in caang hra tiang cu kong cun dan le nih caang khatnak kha tuzan i kan chim dingmi si lai. Cathiang ka vun rel ta lai. Maw tlangval hna, nan tlangval kha lawmhnak in hmang ko u. Nan tlangval lio ah hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh. Nan duhmi kha tuah ko u. Nan lung a duhmi kha hmu ko u. Sihmanhsehlaw nan tuahmi thil paoh ah khan Pathian nih bia a kan ceih lai ti kha hngal ko u. Caang hranak zeihmanh nan lungre theihter hlah u, zeihmanh fahnak i pekter hlah u, saupi nan no ti lai lo. Dal 12 caang khatnak. Cucaah nan tlangval lio ah nangmah an sertu kha philh hlah u. Mi ṭhalo hna an phanh hlan le an chungah nuamhnak zeihmanh kan ngei lo nan timi kum hna an nai hlanah hin Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan mino lawng te kan si caan tampi cu zei a si ti cun hi phungchimtu hi kan rel tikah phungchimtu pessimistic book an ti i a ṭhalo le kap lawngte ngaihchiatnak thachiatnak kong lawngte a si rua tiah kan ruah tawnmi cauk a si. Sihmanhsehlaw hi kan Solomon siangpahrang pa nih ai tinhmi taktak hi i lawmhnak le ngaihchiatnak i lawmhnak ralchanh ngaihchia le lungrawk in um hna seh ti bantuk a si lo nain lawmhnak hi zei bantuk muru dah a si kan i lawmh awk le kan i lawmhnak ding hmun kha tu kha fiang tein phungchimtu ah hin a kan cawnpiak ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun tlangval pawl hna te ka rak chuakmi mino vialte hna lawmh nan duh dih ko lo maw? Lawmh a duh lomi kan um lai lo he tuzan an hal hna ning maw? Kan duh dih nan ti lai. Siseh a ṭha tuk kan Pathian zong nih nan lawmh a duh timi kha tuzan ah thawngthanh kan duhmi hna si. Kan Pathian nih nan lawmh ding hi a duhmi si, nan lawmhnak ding a kham lo ti kha tuzan mino hna nih nan theih ding ah ka duh ngaingaimi si. Caan tampi cu Khrihfa timi kan zoh i zeidah a si ti ahcun a har tuk dingmi kap lawng te khin kan ruah i nuamhnak lawmhnak zong a ralchanhmi ah khan kan ruah ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih nai lawmh a duh i kai lawmh a duh timi te kha Cathiang ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah hi kan tlangval hna timi hi mino vialte kan zapi te a huapmi ka si ko. Mino hna nan tlangval kha nan nan nonak kha lawmhnak hmang ko u tiah kan ti. Kan Pathian nih lawmhnak hmang u tiah tuzan ah an ti hna si. Cucaah lawmhnak hmang hna si. Sihmanhsehlaw lawmh nih cun hika i lawmhnak in hmang u a timi hi ṭha tein kan zoh si ahcun nawl pek a si. Lawm u ti kha si ko. Lawmhnak in hmang hrimhrim u ti kha nawlpek bantukin a rak ṭialmi kha a si ti kha kan khawhmi si. Sihmanhsehlaw Solomon nih zei ruangah dah i lawm u, zei ah dah i lawm u ti kha a chimmi, a chim hnawhchan te kha kan theih ding a biapi ngaingaimi si. Hi Solomon nih a chim hnawhchanmi cu nan tlangval lio ah, nan no lio ah i lawm u ti a rak fialmi si. Hi hika kan hmuh khawh cu zeidah a si tiah cun Pathian nih an pekmi hna caan, Pathian sin nan hmuhmi ni le khua, Pathian sin nan hmuhmi thazaang nih i lawmhpi u, lawmhnak hmang u ti kha Pathian nih a kan fialmi si ti te kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun phungchimtu i lawmhnak a timi hi zei bantuk dah kan lawmhpi lai? Pathian an sertu Pathian nih an pekmi vialte, Pathian thawng na hmuhmi vialte, caan ṭha, caan sung, caan duh nung vialte hi nai lawmhpi maw timi kha tuzan ah van chim ka duhmi si i nai lawmhpi lo ahcun tuzan ah i lawmhpi dingin van nolh ṭhan ka duh. Tlangval hna tu nan ṭhawl lio, mino hna nan ṭhawl lio caan hi Bawipa nih a pekmi hna si. Bawipa sin nan hmuhmi si. Hi nan thazaang hi Bawipa sin nan hmuhmi si. Nan ngeihmi vialte Bawipa sin nan hmuhmi si. Bawipa lo nan hmuhmi zeihmanh um lo. Nihnak zong hi Bawipa nih a kan pekmi si. Music aw phunphun dawh zong hi Bawipa nih a pekmi si. Cucaah kan hmuhmi kan ngeihmi vialte hi Bawipa nih a kan pekmi si i hi a kan pekmi hi i lawmhpi u ti kha a kan fialmi si. Cun hika a timi cu nan tlangval lio ah a ti. Hika nan tlangval lio ah lio ah timi te a rak biapi tukmi si. Zeitik hmanh kan philh lo dingmi cu caan tangah a ummi kan si ti kan philh lo dingmi si. Kai lawmhnak ding ahcun cucu ka tuah ta hau. Kai lawmhnak ding ahcun cucu ka ngeih ta hau ti bantuk ah hngak u a ti lo. Atu te hi nan lawmh dingmi nan no lio te hi nan thazaang lio te hi caan ṭha nan hmuh lio te hi duhthimnak nan ngei rih cu mino kan si tikah mu zei fimcawnnak lei zongah thimnak tampi ngeimi ka si. Chunmang zong a menh kho rihmi mino kan si. Hi lio tikah kha na thazaang le na ngeihmi caan ṭha kha i lawmhpi a ti i cucaah cun lio te timi a um caah hi hi caan hi nai lawmhpi lo si ahcun zeitik hmanh ah na hmuh ṭhan ding a si ti lo ti kha kan hmuh khawh mi si. Cun hika hin a timi cu nan tlangval lio ah hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh tiah khan a kan ti. Hi hika hin nan lung a timi zeidah a si tiah cun kan chunglei sining kan minung dihlak kha a chim duhmi si i kan lung nih a chim tikah hin kan emotion ti zong ai tel, cun kan feeling zong ai tel i aw, cun kan duhnak zong kha ai telmi kha si. Cucaah cun kan Pathian nih hin emotion he pehtlai feeling he pehtlai zong ti kan i lawmh i kan khansan a ṭhat zong khi a do lo timi te kha kan hmuh khawhmi si ko. Hi Pathian nih ti kan chunglei minung sining dihlak in i lawmh hi a kan duh piakmi si ko timi te kha kan hmuh khawhmi si. Cun a van peh ṭhanmi cu nan duhmi kha tuah ko u, nan lung nih a duhmi kha hmu ko seh tiah a kan ti ṭhan. Hika hin na van zoh tu a si ahcun cuti si ahcun ka duhmi paoh maw ka tuah ne la, duh paoh maw ka nun ne la ti kha i hal a fawi te mi si. Cuti si ahcun Pathian nih maw Solomon hmang in duhning paoh nung ding ah ti, duhning paoh ei ding ah, duhning paoh um ding ah a ka fial ne ti kha a fawi ngai mi si. Le kha a dih bak kha a biapi tukmi te a van pehmi cu sihmanhsehlaw timi te kha si. A biapi taktakmi si. Sihmanhsehlaw nan tuahmi thil paoh kha ah khan Pathian nih bia a kan ceih te lai ti kha philh hlah u tiah hin hika hin a kan timi si. Cucaah cun hika cucaah cun Solomon nih i lawm ko u, nan lung duhmi kha hmu ko u, nan lung duh ning te khan nung ko u a ti tikah hin zeidah ai hmuitinh ti si ahcun Pathian nih an pekmi hna kha a timi kha si. Pathian sin in nan hmuhmi kha lawmhpi u ti kha a maru ai hmuitinh mi si ti kha kan cawh palh lo dingah a biapi ngaingai mi si. Cucaah cun Biakam Thar Jeim dal khat cang 17 timi cu thil ṭha vialte le a tlingmi thil vialte Pathian sin kan hmuhmi si ti amen. Cucaah cun kha Pathian an pekmi caan ṭha hna sunglawi kha nai lawmhpi dingah khan an fialmi a si ti te kha cathiang in kan hmuh khawhmi si. Cun hika hin Solomon nih hin lawmhnak kong he pehtlai in zei ah dah kan i lawmh la timi hi cang tampi ah khan phungchimtu a rak chimmi um. Phungchimtu dal nih cang 20 le cang li ah a timi cu minung nih hin a ṭha bik a tuah khawhmi cu zeidah a si ti ahcun ei i din i a hmuhmi paoh kha i lawmhpi hi a si ko. Asinain mah zong hi Pathian kut in a rami a si kha ka hngalh, zeicahtiah amah tel loin aho nih dah ei awk an hmuh khawh i aho nih dah nuamhnak an hmuh khawh? Amen. Cucaah cun Solomon nih ei zong hi lawmhpi u tiah kan timi si. Zei ruangah na lawmhpi la ti si ahcun Bawipa sin kan hmuhmi si ti amen. Bawipa nih a kan pekmi si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cu cu phungchimtu dal phung cang nih nih hlei tuk te ka van rel lai. Cucaah minung nih a ṭha bik a tuah khawhmi cu a nun rih lio i i lawmh le a ṭha bik a timi kha a tuah khawh chungin tuah kha a si ko. Kan dihlak in ei u sih law, ding u sih law, kan ṭuan man kha i lawmhpi u sih. Cucu Pathian laksawng a si ti kha. Hika ka chim duh takmi ka puan hi nan van tlaih khawh ding kha ka duh ngaingai. Zeicahtiah Solomon nih i lawmhpi ding a ti fatin kha Pathian laksawng a ti. Amen. Pathian nih pekmi a ti peng. Cucaah cu Pathian i pekmi si lomi, Pathian i laksawng a si lomi, sin laksawng si lomi i lawmhpi kong a chim deuh ti kha van forhfial ṭhan hna ka duhmi si. Mino hna Solomon siangpahrang pa nih a kan fialmi hi zeidah a si? Mino ka si upa kan si ah kan lawmhpi ding hi Bawipa sin ka hmuh tiah na ruahmi vialte kha nai lawmhpi ding a si. Na vuivai hnawh ding a si lo. Bawipa sin na hmuhmi vialte hi lawmhnak na hman ding ding a si ti kha kan hmuh khawh a si. Cun hi Solomon nih lawmh dingah a kan fialmi vialte hi Biakam Thar ah kan van zoh ṭhan lai i kan Biakam Thar Biakam Thar zongah kan Bawipa nih ralṭhat lo in tling chin lengmang a kan pek ti kha kan hmuh khawhmi si. Johan thawngṭha dar hra cang hra cun kan Bawipa Jesuh nih kei cu nunnak nan hmuh i a liamliammi nun duh dinnak nan ngeihnak ding ka ra ti. Amen. Bawipa Jesuh Khrih nih nunnak sawsawh hmuh ka si lo. A liam a liammi nun duh dinnak ka hmuh ding i a duhmi si i hi vawlei ah kan rat ahhin nun duh ding taktak i lawmhpi ding a kan pek ti kha kan hmuh khawhmi si. Cu khawh cun Johan thawngṭha hna le nga cang hlei khat ah kaa lawmhnak kha nan chungah hmun i nan i lawmhnak a him khawh nakhnga hi thil vialte kan chimh hna tiah a ti. Pathian nih hin kan nan i lawmhnak a tlin khawh nakhnga tiah kan fial. Kan i lawmhnak a tlin dingmi hi Pathian nih a kan duhpiakmi si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cun Timote kuat khat Daruk cang lei sarih a timi cu atu chan mirum hna kha i porhlaw loin a hmun lomi rumnak kha i bochan loin zeizong vialte kha lunglawmhnak he hman awkah duhdim tein a kan petu a nungmi Pathian tu kha an i bochan nakhnga nawl pe hna a ti. Amen. Hika a chim duhmi zeidah a si? Lunglawmhnak he hman awkah duhdim tein a kan petu a ti. Amen. Cucaah cun i check hna usih. Bawipa nih a kan pekmi kan i lawmhpi maw? Bawipa nih a kan pekmi vialte zeicah dah si tiah cun pakhat le pakhat i dohnak ca si lo, pakhat le pakhat i nahchuahnak ca si lo, pakhat le pakhat i, i zomhtaihnak ding ca si loin i lawmhpi ding ah a si ti te kha tuzan ah kan hmuh khawh ṭhanmi kha si. Cucaah Bawipa sin a rami Bawipa nih hin i lawmhnak le i lawmhnak hi a dohmi si lo. A dohmi si lo. Sihmanhsehlaw amah duhning lawmhnak tu hi a chim duhmi si i amah nih a thiang a timi, amah nih a kan pekmi thil ah hin lawmh ding hi zumtu hna tuzan ah a thar in vun fial ṭhan ka duhmi si. Pathian nih a kan pekmi Khrihfabu hi kan lawmhpi maw? Pathian nih a kan pekmi thilri hi kan lawmhpi maw? Ei le din, nipuan fan ei vialte zong hi kan lawmhpi maw? Siloah midang tuknak ah dah midang teinak phun dah kan hman ti zong kha tuzan ah thar in va zoh ṭhan ka duhmi kha a si. Sisehlaw kan van kal thluahmah ko lai i cun ponh hnihnak ah cun a biapi ngai te ka ruahmi cu naa lawmhpimi thil vialte kha ṭuanvo na lak ngam a hau ti hi a si. Ṭuanvo na lak ngam lai maw? Tuzan ah tuni ah tutiang ah nai lawmhpimi hi ṭuanvo a lak ngam ding na si maw ti kha biapi ngaimi si. Zeicah tiah cun biaceihnak hmai ah a chuakmi kan si caah a si. Kha Cathiang kha ka van pek rih lai. Sihmanhsehlaw nan tuahmi thil kha paoh ah khan Pathian nih bia a kan ceih lai ti kha hngal ko u, a ti. Te kha cucaah cun i lawm ko u, a ti. Lawmh ding kha a kan fial hmasa. Sihmanhsehlaw a pehmi cu sihmanhsehlaw tiin a van peh i zeidah a ti ti si cun Pathian nih bia a kan ceih te lai timi kha hngal ko u tiah khan a kan fialmi si. A nuam ngaimi lo nain kha chiaruk thanmi khi a van lo hoi. A lawm ko nan duh chung lo ko a kan ti nain sihmanhsehlaw timi te kha zeitik hmanh philh lo si. Zumtu hna nan i lawmhnak hi zeitik hmanh ah sihmanhsehlaw ti he zohchih zungzal ding kha a biapi ngaingaimi si. Zeicahtiah cun Pathian nih hin bia kan ceih lai ti kha hngal ko u ti. Hngal ko u timi te zong a biapi ngaingaimi si. Hika hin zei ruangah ti si cu Pathian nih a hmuh khawh lomi um lo, a hngalh khawh lomi um lo, kan Pathian hmai kan thuh khawhmi zeihmanh um lo. Cucaah cun kan tuahmi thil vialte hi bia a ceih lai ti kha zumtu nih kan theih dingmi kha a biapi ngaingai. Hika in biaceihnak timi hi ṭha tein kan van zoh dingah a biapi ngaimi si. Solomon siangpahrang pa nih hika biaceihnak ti a ṭial lio ah hin Biakam Thar kong kha a hmu rih lo anih nih cun. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ah cun zeidah a um ti si ahcun biaceihnak phun nih a um ti kha kan hmuh khawh mi si i a tawinak tein ka van chim lai. Biaceihnak pakhatnak cu zeidah a si lai ti ahcun zumtu caah biaceihnak a si lai. Cu biaceihnak cu fapa ṭhutdan kha a si lai i Greek holh cu bema an ti i cucu biaceihnak ṭhutdan ti kha si. Hi biaceihnak kan timi hi zeidah a si tiah cun Greco-Roman culture ahcun zeitindah an rak tuah ti si cun sport lentecelhnak ah khan zuamnak phunphun an rak tuah tawn. Kha bantuk an rak tuah tawn ah khan platform kha a sang deuhmi kha an tuah i cu cungah cun laksawng peknak ṭhutden kha an rak chiah tawnmi a si i cu ahcun laksawng lentecelhnak ah khan teinak a hmumi kha laksawng pek kha rak si tawn. Cucaah hika i a chim duhmi hi Korin chungah a timi kha si i Korin chung kha ka van rel ta lai. Zeicahtiah pumsa in a ṭha kan tuahmi caah siseh, a chia kan tuahmi caah siseh, kan tuah ning cio te i hmuh awkah kan dihlak in Khrih biaceihnak ṭhutdan hmaiah kan chuak dih lai ti kha atu ka chimmi biaceihnak cu Khrih ṭhutdan hmai biaceihnak kha a si. Hi biaceihnak hi na zei ca dah a si lai ti cu zumtu kan ca a si ti kha kan hmuh khawhmi si i bema timi kha si i kan zapi tein ti kan zapi tein a ti ruangah vawleicung minung vialte ti lak a si lo maw? Kan zapi tein ti cu zumtu vialte kha hi biaceihnak hmun ah kan chuak lai ti. Hika biaceihnak a ti ruangah khan kan i theih palh lo dingmi cu zeidah a si ti cu sual phawtnak kha si lo maw? Na sual i timi biaceihnak kha si lo. Na zumh lo caah timi biaceihnak hmun kha si lo. Zeicahdah a si timi cu atu nai ka hrilhfiahmi kha si. Bema timi laksawng peknak ding ca i zei kan ti la na tuahmi a si tak ko maw, lungtak tein na tuah maw, dawtnak tein na tuah maw timi hngalhternak, fianternak hmai biaceihnak a si ti te kha kan chim khawhmi si. Le hi biaceihnak nih hin zei bantuk dah a chuahpi la ti si ahcun laksawng a chuahpi la. Hi zei bantuk laksawng dah a chuahpi la ti si ahcun nunnak luchin a chuahpi lai, dinfelnak luchin a chuahpi lai, sunparnak luchin a chuahpi lai, lawmhnak luchin a chuahpi lai, a rawk kho lomi luchin a chuahpi lai. Cucaah hika hin biaceihnak Pathian nih bia kan ceih lai ti kha philh hlah u a ti tikah hin zumtu hna nikhat khat ah kan Bawipa Jesuh Khrih hmai kan chuak dih te lai i Hi vawleicung nan nun lio ah hin mino hna nan tuahmi kha Pathian hmai kan chuahpi te lai. Na chuahpi te lai. Khrihfabu i nai pumpeknak kha na chuahpi te lai. Pathian nih pakhat a philh lai lo. Na thil ṭha tuahmi hi a caan ah kan hmu lai lo hi siate nih kan hmu lai lo, na hawikom nih kan hmu lai lo. Sihmanhsehlaw an hmu cu Pathian hmai cun a lang dih te lai i khi ni ah khin atu nai ka chimmi laksawng ah khan zeidah nang na co ve te lai? Cucaah Paul nih a ti lengmang mi cu kawltung le laksawng hmuh awkah ka tli ti. Cucaah kannih vialte zong hi laksawng hmuh awkah hin a timi kan si i kan i lawmhnak vialte kha Pathian nih lawmh ding he a kan fialmi si. Zeitindah kan i lawmh lai? Bible study tuah kan i lawm hna lai. Amen. I pumhnak ah kan i lawm hna lai. I hawikomhnak kan i lawm hna lai. Kan thazaang kha Khrihfabu caah, chungkhar caah, ram le miphun caah kan hmannak khan kan i lawm hna lai. Thil ṭha tuahnak khan kan i lawm hna lai. Kha vialte lawmhnak an na tuahmi vialte kha Pathian nih an pekmi fimthiamnak, chaw le va, thazaang na ngeihmi vialte na hmanmi kha, kha lawmhnak na tuahmi vialte kha biaceihnak hmun ah Bawipa Jesuh Khrih nih an check piak te dingmi a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun lungtak tein tuah ko sih, keimah tein ṭuan ko sih, i lawmh bu tein i lawmhnak in zeizong vialte ṭuan ko sih ti kha van sawm ṭhan hna ka duh. Cun Khrih biaceihnak ṭhutdan timi kha zeitik caan ah dah si lai ti cun rapture rapture dih lai rapture chungcawi i a van dih lai Jesuh Khrih a rat hlan deuh ti second coming timi hlan deuh kan si lai ti kha kan hmuh khawh mi si. Ka pawl ka cu subject dang si ca ti sau kan chim ti lai lo. Khakha vei caah zumtu caah tuahmi si lai. Cucaah cun Pathian nih laksawng a kan pek tikah hin tukforhnak temhinnak hremnak a ing khomi vialte kha zeidah a pek hna lai ti si cun nunnak luchin a pek hna lai. Nunnak luchin laksawng ngah kan duh maw mino hna? Cucaah ngah na duh si ahcun tukforhnak le hremnak a ing khomi na sining hi a biapi tuk mi si. Cun zeidah um rih lai ti si cun Khrih Jesuh a rat hlan ah ai hngah i dingfel te a nungmi hna kha dinnak laksawng sui le chin kha chim ṭhan hna lai. Cucaah cun dinfel man zong a um ti kha kan philh lo dingmi kha si. Cun zeidah um rih lai ti si cun zumh awk tlak tein tukhaltu hruaitu vialte hna caah hin sunparnak luchin um rih lai. Cucaah hruaitu hna zumhtlak tein Bawipa rian ṭuan ko hna sih. Hi luchin hi hmuitinh bu in Pathian rian ṭuan hna sih ti kha tuzaan ah van chim ṭhan ka duh. Cun a um ṭhan dingmi luchin cu zumlotu hna Khrih Jesuh sin i a ratpitu vialte kha a rawk kho lomi luchin chinh kan si lai. Cun i lawmhnak lunglawmhnak luchin chinh an si lai ti kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cun zohdawh tein discipline ngei tein a nungmi vialte hi zeidah a si lai ti si cun a rawk kho lomi luchin chinh a si lai ti kha ti. Cucaah Pathian nih hin biaceihnak a ceih dingmi hi a tling dih. Na biachim zong kha ai tel te lai. Na tuahsernak kha ai tel te lai. Na cawlcanghmi vialte kha ai tel dih lai. Mah vialte ca khan laksawng a chiah dih cang. Cucaah pakhat te tal ah kan i tel kho te lai maw? Kan i tel khawh lo sual si ahcun kan ning a zat tuk dingmi kha si. Cucaah tuzaan thawk bak in ABC mino vialte hna Pathian le ram caah zaanghlei chuah hna usih ti kha kan sawm duh hna a si. Cun ṭhutdan biaceihnak pakhat um rih lai kan chim lo ko ning law cucu zeidah si lai tiah cun ṭhutdan rang biaceihnak a si lai. Cu ṭhutdan rang biaceihnak cu Biaphuan dal 20 caang 11 caang 15 khan kan hmuh khawhmi si i hi biaceihnak cu zeidah a si tiah cun sual phawtnak si, zumh lonak i biaceihnak ningzahnak hmun a si. Hi biaceihnak ah cun Jesuh Khrih Pathian pekmi Fapa a zum lomi vialte kha biaceih an si dih lai. Hi biaceihnak cu khuaruahhar ṭih a nungmi a si lai. Hi tikah hin zumlotu tuzaan tiang i Bawi Jesuh Khrih khamhnak a co rih lomi nan um si ahcun khi tikah kai tel ve lai timi kha na theih dingah a biapi ngaingaimi si. Hi biaceihnak nih a chuahpi dingmi biaceih dih in zeidah a chuak lai ti si ahcun mei tidil ah khangh a si lai. Mei tidil ah pih a si lai. Zeitik hmanh a dong ti lomi mei tidil ah peih a si lai. Cucaah zumlotu tuzaan tiang Bawi Jesuh Khrih ka Bawi le Khamhtu ka co lo a timi vialte hna nan kalnak ding hmun cu mei tidil a si ti kha nangmah te tuzaan ah thei ding ah ka van duh ngaimi si. Cun a phunphun fahnak kha pek a si lai timi kha kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw hi biaceihnak ah hin zumtu nang le kei cu kan kal lai lo timi kei ka zumh ding si, kei ka kal ding si. Zeicahtiah thil Cathiang nih timi cu Rom dal rian cang khatnak ah cucaah atu cu taksa duhning in a nung lo i Thlarau duhning in a nung i Khrih Jesuh chungah a ummi hna caah cun sualphawtnak zeihmanh um ti lo a ti. Cun Cathiang ṭhiamṭhiam ah a timi cu Kan caah biaceihnak Jesuh Khrih nih kan ca kan aiawh ah biaceihnak in cang caah kan caah biaceihnak um ti lo ti kha kan chim khawhmi si. Cucaah cun sual man biaceihnak nang le kei cu a um dingmi kan si lo. Sihmanhsehlaw tuzaan tiangah Jesuh Khrih a zum rih lomi kan um si ahcun hi sual man biaceihnak ah hin na dir ve a hau lai timi kha i theih ṭhan dingah van chim ṭhan ka duhmi si. Cun sihmanhsehlaw na tlai lo hi hi biaceihnak in luat dingah na tlai lo hi na caah nangmah ai ah Pathian nih sual ruang in bia ceihmi Bawi Jesuh Khrih a zum dingah tuzaan hi na caan ṭha si ti te kha van chim ṭhan ka duhmi si. Sehlaw kan kan peh thluahmah ko lai. Cun pathumnak ah cun naa lawmhnak dingah ralchanh tu vialte ka hnon dih hna ti si. E caan hranak ding ka van rel lai. Zeihmanh nan lungre theihter hlah u. Zeihmanh fahnak i pekter hlah u. Saupi nan no ti lai lo ti. Te ka he ra holh ka van rel ta lai ko. Aw he pik ngai tuk ruang he le aw ṭha kan ti ka thei thiam pah ko law. Mirang Bible ESV ka van rel lai. Remove dejection, sorrow from your heart and put away pain or evil. Evil ti zong leh khawh si ko from your body. For youth and the dawn of life are vanity. Hika hin remove timi kha a kan hman piak. Harnak asiloah maw ngaihchiatnak kha remove a ti. Hnon hna u, kalter hna u, hlonh hna u, nan thinlung khan a ti. E, cu khawh cun zeidah a si ti cun nan nganfahnak kha remove kaltak u, hnon hna u a ti. Hi ESV hi Bible ah a ṭha taktak mi si. Bible translation kong hi kan cawn cio mi biblical interpretation ah kan cawn i sau taktak kan cawn. Mah lakah cun zeitindah kan cawn i King James kan thawk. King James kan cawn i King James kan ti in hin Bible dang a teng mi vialte kha kan cawnpiak i a donghnak i kan ka hmuh khawhmi cu Bible a ṭha bik tiah a chuahmi cu ESV hi a si ti kha ka hmuh khawhmi si. Cucaah ESV hi Mirang ca i tlaih in cun i tlaih cio ding thazaang ka pek hna. Zeicahtiah King James hi a ṭha tuk ko nain biakam hlun khi an rak lehmi manuscript cheu timi kut in ṭialmi kha zeidah a si ti cu a rak tling deuh lomi a si i a tling deuh lomi ka ti tikah a kum a no deuhmi kha si. Kha hnu ah khan release release timi lungkua chungah manuscript thiar timi kut i ṭialmi ti tampi biakam thar kan hmu. An hmuh ṭhanmi kha King James an lehnak nakin a rak upa deuhmi lawng an si. Cu an lehmi cu an lehmi cu ESV te pawl ahcun biakam thar an hman. King James he biakam hlun ahcun a khat nain biakam thar ahcun King James nih a hman lomi manuscript timi kut i ṭialmi kha a hman tikah khan hi ESV hi a ṭhat tuknak a si ti kha kan hmuh khawhmi si cun Bible an leh tikah hin zeidah um ti si ahcun word to word timi an lehmi um i a biafang a biafang ti an lehmi um cun thought to thought timi um i ruahnak ruahnak an lehmi um i NIV te pawl khi ruahnak ruahnak an lehmi dang cu a lettu nih khan hiti deuh in ai dawh ta ti tampi a lehmi kha um. Sihmanhsehlaw King James ahcun kha a biafang a biafang ah khan leh kha an i zuam, an lehmi kha si. Natein Bible ah hin a um ṭhanmi cu biafang biafang leh zong nih a tlinh lo, a ṭha hlei lo. Cun ruahnak ruahnak leh zong a ṭha hlei lo. A karlak bak hi a ṭha an ti i ESV te pawl hi thought to thought i tlawmpal te a van a van zei kan ti la khi ruahnak tlawmpal te kan chap deuh mi khi si tikah hin a hong ṭha ngaingai mi si. King James a van changtu bak hi amah hi si tikah khan kha Bible ca te ka van hman duhmi si. Hika timi cu lungretheihnak fahnak zong kha i teiter hlah u, ngei hlah u, kaltak u ti kha kan timi si. Ka Bible ca nih hin lungretheihnak fahnak zong ngeih hi a kan siang lo ti kha ka hmuh khawh i si. Cun zeihmanh i fahnak i pekter hlah u ti kha a kan timi si. Hika hin fahnak a timi, lungretheihnak a timi vialte hi zeidah an si ti si ahcun Pathian nih a kan pekmi lawmhnak, Pathian nih a kan pekmi nun duh dim, caan ṭha vialte, kan i dawhnak hna, kan fimthiamnak vialte a hrawktu ding mi vialte, a hrawktu ding sualnak, a hrawktu ding zu le sa, a hrawktu ding nomhhainak vialte kha kaltak hna u a timi ka si. Zeicah ti si ahcun Pathian nih an pekmi i lawmhpi dingmi kha a firtu an si ti kha Cathiang nih a kan a chim duhmi ka si. Cucaah cun mino hna tlangval hna Pathian nih an pekmi na kum no lio, na thazaang, na caan ṭha hi a firtu an um. Cu a firtu cu zeidah a si ti si cu sualnak a si. Sualnak thil ṭhalo tuahnak a si. Hi vialte hi hlaw dih hlah u, kaltak dih hlah u, zeicahtiah sau nan no ti lai lo tiah kan fial. Cucaah mino hna nan no lio te hin Kaltak law Bawipa nih an pekmi lawmhnak hmang ko ti te kha tuzan ah thar van chim ṭhan ka duhmi si. Cu ponh linak kan van kal colh ko lai. Mino hna na no lio ah an sertu philh hlah. Hihi tuzan ka chim duhmi a ponh taktak cu si. Daleng hin cang khatnak in ka van rel lai. Cucaah nan tlangval lio ah nangmah an sertu kha philh hlah u. Ni ṭhalo hna an phak hlan le an chungah lawmhnak zeihmanh kan ngei lo nan timi kum hna an nai hlan ah hin. Amen. Cucaah hika a timi cu cucaah nan tlangval lio ah nangmah an sertu kha philh hlah u tiah a kan ti. Hika Solomon siangpahrang pa nih i lawm u nan lawmh lio ah nan no lio lawmhnak hmang u tiah a kan ti. Cun a ti ṭhanmi cu nan i lawmhnak vialte kha ṭuanvo i lak ngam dingin i tim u tiah a rak fial ṭhan. Zeicahtiah ṭhutdan biaceihnak ah chuahpi dih kan si lai ti kha a kan chimh ṭhanmi si. Cun cu nan i lawmhnak vialte a fiangtu ding sualnak thil ṭhalo vialte kha hlo dih hna u, kaltak dih hna u ti kha a kan fial ṭhan. Cu a dih bak in a timi cu an sertu kha philh hlah tiah a kan ti. Hika hin Solomon siangpahrang pa nih an sertu philh hlah a timi te hi a biapi tukmi biafang te si. Hika hi Bawipa Pathian hi sertu si ti theih sawsawh ka si lo. A chim duhmi hi Pathian hi a um ti sawh ka si lo. Zeidah a chim duh ti si cun nifatin na nunnak ah Pathian lo na ngeih ni um lo. Pathian he ka rak ka har. Pathian a umpinak hin ka theih zungzal a hau. Zeizong vialte ka tuahmi a hmuh dih, a hngalh dih timi theihnak kha a kan chim duhmi si. Cucaah cun na sertu hi hngalh, na sertu philh hlah an ti tikah hin na sertu cungah zeizong vialte ai hngat dih ti kha an chim duhmi si. Sertu timi creator biafang a hmannak a ruang cu na sertu na khamhtu si. Na sertu nunnak an petu si. Na sertu an tlenhtu si i na sertu hi lawmhnak an petu, eiding tirawl an petu, thaw an petu, oxygen an petu a si ti kha tuzaan ah a kan theihter ṭhanmi si. Cucaah cun mino hna, zeithil kan tuah paoh ah kan sertu theih bu tein kan tuah dingmi hi Cathiang nih a kan fialmi si. Zeiruang ti si ahcun kan sertu nih a hmuh khawh lomi um lo, kan sertu nih a hmuh khawh lomi um lo, kan sertu lo in zeihmanh kan ngeihmi le kan hmuh khawhmi um lo ti kha kan hmuh khawhmi si. Cun hika na timi kha ṭha tein na zoh ṭhan hna si law na no lio ah na tlanval lio ah timi kha an bawmh ṭhan. Kha hika hin pot fak ngai in van lak ka duhmi cu caan tampi cu ti ka no i caan ṭha ka ngei ko rih timi tampi kan um. Siang kan kai ṭi lio mino tampi cu atu cun lawmh caan a si an ti. Ka upat tikah Pathian cu ka thei te ko lai an ti. Ka upat tikah biakinn ah cun biaknak kai pe ti lai an ti. Hihi a palh tukmi si. Ti na no lio caan ah na tlangval lio caan ah kan timi hi atu hi dawh khamhnak ni cu si cu. Atu hi dawh Jesuh Khrih na zumh caan cu si cu. Ka upat tikah ka zumh te lai timi kha phawk ding uh kan ruahnak in hnon dih ding kha tuzaan ah kan fialmi hna si. Fial kan duhmi hna si. I caan hi na ta si lo. Caan timi hi Bawipa sermi si. Bawipa nih mi vialte caah ruang te a kan pekmi si i tuzaan ah hin hi caan ṭha hi na theih lo karah a liam nan hngal lai lo. Cun hi caan tangah a ummi na si caah nangmah nih caan na uk kho lo i zeitik in na nunnak a liam ding na theih lo caah hi na no lio na tlangval lio caan hi ṭha tein hmang dingah tuzaan ah biakhiahnak ngei ding kan sawm hna. Tuzaan hrimhrim ah Bawi Jesuh Khrih a zum lomi nih cun ka zumh a hau timi biakhiahnak ngei u. Cun a zum cangmi nih cun tuchun hi kan ṭha pastor chim bantukin ka zulh lai, an hnu ka zulh lai timi biakhiahnak ngei u ti kha tuzaan ah fial kan duh hna si. Zeicahtiah cu tu atu hi atu hi Jesuh Khrih na zumh caan a si. Caan ṭha ti lo, atu bak hin na caan ṭha tiah Solomon siangpahrang pa nih a kan timi si. Cucaah cun tuzaan na caan ṭha na caan sunglawi hi a lak in liamter ti hlah. Jesuh Khrih na zulhnak dingah hmang dingah tuzaan ah nan zapi tein kan sawm duhmi hna si. Cun Biakam Thar kan zoh zongah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Matthai dal li cang hlei kua Bawi Jesuh Khrih nih ka zul u na tlaitu si lo minung tlaitu kan ser hna lai ti tikah khan va kal u va lawi ta u ti bantuk bia pakhat a hmang bal lo zeitik hmanh ah ka zul u a timi kha atu bak ah ka zul u a ti zungzal. Bawi Jesuh Khrih nih rian a kan fial tikah hin a kan theihter tikah hin atu zungzal a si ti kha zeitik hmanh ah tlai deuh ah timi bantuk um lo. Cucaah cun mino hna atu timi hi a ṭhawng tukmi si. Atu ah nai thlen lo cu zeitik ah dah nai thlen lai? Atu ah khamhnak na co lo cu zeitik ah dah na co lai? Atu ah Jesuh hnu na zulh lo cu zeitik ah dah na zulh lai? Tuzaan hrimhrim ah biakhiahnak ngei dingah nan zapi in kan sawm duh hna si. Upa zong kan si ah tuzaan in na chungkhar ta thla na cam lo ahcun zeitik ah dah na cam lai? Tuzaan tok na fanu na fapa na cawnpiak lo zeitik ah dah na cawnpiak lai? Tuzaan na nupi na dawt lo ahcun zeitik ah dah na dawt lai? atu hi caan a si. Solomon nih atu ah i lawm u a kan ti atu a si. Cucaah atu timi te hi man ngei tein hmang a thiammi kan sinak dingah hi Baibal ca nih a kan cawnpiak timi kha kan hmuh khawh a si. E atu timi te man ngei tein hmang a si law Bawipa nih a kan pekmi lawmhnak hi Bawipa nih i lawmhpi ding a kan pekmi nunnak Bawipa nih lawmhpi ding a kan pekmi kan thazaang Bawipa nih a kan pekmi kan ruahnak kan chawva vialte hi amah sunparnak ah lawmhnak in hmang ko si ti kha tuzaan ka chim khawh mi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh.